Papa ka lebaka la Morena Jesu monga rona Modimo ya re tsebang ya re kgonang ho ba ile yena re bopileng re a leboha ka monyetla wa hore re utlwe lentswe la hao Modimo wa ka hobane lona le a phela le kgona ho phedisa ke ka ho le sa tlotswa ntate wa ka lokileng re tshwareletse tshepisong e itseng le kekebe la tswa la ba la kgutlela ho wena le sa etsa mosebetsi ke ka ho sentse re lebohela mosebetsi o phethwang ke letswe lena le sa tswa re lebohela meya ye kgodisehang hore ya o hloka Kriste tsatsing la kajeno re lebohela phodiso meleng kgopolong le pelong tsa bana ba hao Modimo wa ka re a leboha lentswe la hao le re mo wena o leng teng bana ba batho ba ya lokollwa ditlamong re a leboha ka mohlolo o etsahalang o etsang rona re tlo keteka e mong wa rona o wena o mo hlomphile Modimo o re mmoneng a tsamaya ka ho hlompha pela mahlo a rona athe o tlo lokolla bana ba batho re a leboha hore o etse mosebetsi o ka etswang ke wena o le mong ka tsela e ka etswang ke wena fela ho bana ba hao bitsong le matla la Morena Jesu amen.